Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Arlong a-quarry along ke-blasting ajok rong arlo arlong paklo phlinphlindet aphuthak rat atum thurpaksi hur chodutlo. Lakha 17 Socheng Dhenta, Langkhang Forest Sub-Beat keparlo Neopani a-quarry along arlong ke-blasting ajok rong arlo lapen school ahem asarnung paklo phlinphlin ajok rat atum er set prung set pen ning kangsamsi chepaklangpo. Rong arat pen lamthe kelong atengte batai phlilo lason ke-blasting ajok rong arlo arlong nangkeklo. Labangso ajok rong arat atum kedo kedam phere meme anpinlo. Lapen blasting te aphrang warning setame piponpe pusi rat atum nangchethanlo. So along komatlo kechokche lapen komatlo adai kedo, lake nanglitum le mathapon iknon. Labangso alamthe sodak aphuthak angton pen langpon iktha. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Thepikpik ma ko thekthek do? Thekthek do. Oh. Hari, hari, ako ha doctor hanta tumi, tumi lu ta. Kelang ma. Hari arong ko, ni lu. Klub, ni klub kan. Tuve ko-an apor lomlo, kepaphu ke? 7 baji apor, 6 baji. 6:30. 6 baji 6:30? Oh. Thepikpik ma arlong banai iklo? Oh, hala tu bawa tung kethekthek do. Pang yang udah le bang mak tu tuk tuk. Jadi tuk. Tum dak rong isi chelangpet pen dak quarry along kevang aphuthak than pachinipon iktha, kopi athe do pensi nanglitum dak kevang iklo, than pachinipon iknon angton pen. Oh, lasi kardom nanglitum aphan than pachinilo. Lasi panisi blasting lo quarry along, lasi nelitum ahem along tame arlong nanglegroklo. Arlong nanglegroklo, anke school ahem sitame pla jamjatlo anke lasi. Neli flak phak an chupiji pulo. Baltin chi-otlo anke la. Thi chulailo mati. Ke lasi. Arlong nanglelo anke la Tharve arong pen ako la Limu arong iklo. Laso Limu arong pen Tharve arong alongsi nangro iklo anke laso ahormu abangke Rongni ta chinglok ik-etlo. Oh. Rongni ta chinglok ik-etlo anke neliphan ke asap usi nangbasi chotlo. Oh. Laso thengpi jongsi ave puson tangte neliphan si neli mahang si nangkevarpo. Kalang di. Lasi laso apotsi nelitum dak quarry along pini ke ga. Oh, lapen ko-an apor ingni patumi blasting ke? Neli ke 7 baji lo, 7:30 lo. Mobile ajat ta neli ot-edet tema, neli apor abang cholang ik-e, lasi rat atum chiniji apor abang. 5 baji lo? 5 baji lo. Oh, kalang ma. Lapen la ting mokha lason keklo lason do ma? Aphrang dolo. Aphrang dolo. Batai ko-an lo lason kepho ke? Batai phli lo. Batai phli lo di. Batai phli lo tumi. Lapen non blasting ta lason thak lo duk la. Hulustul ji. Kalang di. Hulustul sa. Lapen nanglitum non ke nanglitum kopisi kematha iklo? Non nelitum abangke bon klakpo pu jalo la. Blasting so son abangke bon klakpo pu jalo dak abangke. Kalang di. Quarry abangke bon ik-elo la, blasting abangke bon ik chekpo pulo. Quarry bon chekpo abangke nelitum ta power avedet he. Jongsi lason blasting bomlang pulo tangte nanglitum kopi asai angdeng lo nanglitum dengpon ikpo ke? Laso asai angdeng abang dengpon ikpo. Nanglitum alam jongsi arjuponpe pulo tangte? Non abangke. Oh, kaliti. Mane lason thakthak non angko blasting bomlang nanglitum alam en-e pin pen non blasting bomlang pute nanglitum kopi asai angdeng lo dengpon ikpo? Lake nelitum quarry free lor tahai lo. Kalang di. Lasi dak pen ke toi ikjuipo. Oh. Quarry free lor. Ko-an siksak dolo labangso quarry dak kedo pen nanglitum? Nelitum siksak lo nelitum. Kephere phuset ta dolo, lasi arlong nangkeklo. Langroi lang achinglu atum sitame, langroi lang achinglu pen kekat atum ta dolo. Bang bom pang bom. Lasi ke. Chini po lang, he lang chinglu vangpo, ha bang bom pang bom po, arlong nanglepo. Katlap, katlap, lason an. Lason lo, laso blasting po pu he, lason warning ipi ason ave ma? Warning ta pipelo dak. Warning ta pipelo. Warning pi dak pipe. Aning hangling si blasting re ajalo ma? Aning hangling si blasting ik are don. Ke la gaonbura aphan nanghang ikpo, gaonbura dak nangkele ke latum ke blasting ik-etpo. Lapen labangso quarry amalik ke than chiniji ma? Komatlo? Quarry amalik neli chini dei neli. Krishna Karmakar. Krishna Karmakar ma? Oh. To, choro iklo. Lapen angko, kopine angko ningjepon lang ma, nanglitum ahin pen? Lasi nelitum non hala dak camp along, hala ekta camp along kedam ik abangke nelitum la ajo hedi. 8 baji, 7 baji ananta lason bon ik-edet. Lasi arlong patok ik-ere. Adak ta melo. 8 baji along pen de ajo latum kithurlo. Oh. ke. Pini gari kesolai ke mek kejang ta. Ilang pen lo gari. Ke nelitum ke keduk arat saide mati. Keduk arat saide mek kejang ta hanti ave ako kecharli osomar ta do, charli atum ta apor ave. Arjo pirlo ta kam paklem ra ajat lo ma? Lasi ajat apuja along ta latum suti ave-iklo. Ajat apuja ta me suti-iklo, si klem-ik aret lo. Chojun do tahai, Rongker do tahai, mane Durga Puja do tahai sitame latum ke suti-iklo. Ajat akam sitame. Lapen labangso aphuthak la Forest Department, jasemet Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum ahin pen kopilo choningri pon-ikpo? Lake nelitum chini-ikdetlo, jora sitame la-an chingvai avelang menmen non abang ke. Nanglitum nangli jongjong pen nanglitum kopi, nangli jongjong pen kopilo nangli. Nanglitum aning hang ke? Choningri nangli jongjong pen ning hang pulo tangte lake. Von klak si kari-lo. Von klak si kari-lo sitame. Tuvi sitame ko-an lo ne ekdom la rong ajo. Sok chunghur lo sonsi. Ekdom la rong ajo. Longle chojor, emena Karbi atum si emena masi longle chojorlo, arlong chojorlo, apor quarry abang von klak un-iklo. Lasi alanglitum hedi kam keklem abang pame muchot nangpo. Nelitum rat atum aphan sitame, rongso atum aphan tame nangmatha nangpo. Rong sitame ke la. Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem hacha kekan mesen pen pachunpon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Moikro arong along hacha kekan ajaimek mesen pen pachunpon. Labangso hacha kekan mate sokroi kekan kapamanpon along kacherapdun Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei atum pensi hacha kekan lapen lingpum sokchon akekan mesen pen paklangponlo. Lapen labangso hacha kekan kapamanpon along alohi aman pen nangkachetongdun Karbi Jutang Asong KCS ameiphu Chandra Sing Kro, dunmeiphu Humsing Bey, lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, lapen Karbi Lammet Amei KLA kongrap chunbang On Teron, lapen kaprek kaprek havar amei pen chenglok kethe keding Nilip arat atum pen chetongdunsi mesen pen alir alon pen ardi pidun rinti. Lapen non kevangji Thangthang achiklo niphai 24 pen 27 arni Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem Langtuk Harni chomkan padoponpo. Tangte alohi aman pen kachetongdun EM Surjya Rongphar ahin pen alamthe le arjupon sinang. Nilip Chokihola pen nangkelo birta Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Pini dak Moikro arong, Ronghang hem, Rongkehai Ronghang pen Kaku Ingtipi ahem thur pusi ilitum kehok ponlo, labangso dak alangtum aphan kalitang penang aji dinglo ningkan 12 bak dolo, laso aphi tame alangtum aphan Prop Chomrong me keparapji aphan pu isi chomkan keklem do, si dak ahem thur kekimpi thu asonsi dolo, laso ahem thur along pini Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen hacha kekan labangso angdeng isi asai angdeng dak dengponlo. Athe ilitum Karbi akhei atum lukhi kangthum karne labangso asai si labangso hacha kekan pulo, laso sokroi kekan pu ilitum pulo. Lasi labangso kekan abangke Karbi Jutang Asong tiripi amei pen kapinkhat kedamtang niphai 13 pen mo niphai 31 an labangso klempon nangji pu ke havar amei atum aphan kapinkhat do, lasi laso kapinkhat ateng pensi dak Nilip ahavar atum ta atum denglo, laso pini arni aphan abangke dak Ronghang hem pu ahem thur alongsi nelitum klemponlo, lasi dak pini nelitum Karbi Jutang Asong ameiphu Chandra Sing Kro, dunmeiphu Humsing Bey, atum nangchetongdun, anpen part amei Karbi Lammet Amei rap kongchunbang akehai On Teron alangli ta chetongdun lapen kaprek kaprek chophapon atum dolo, lasi alangtum aphan kadokave choro parlo, isi pini dak isi jutang aron keklem kadokave rong rup isi lapen anpar tame havar amei pen chenglok kadokave nangcherap chetongdun apot. Lasi anpar tame alangtum aphan nangchorolo, labangso pini dak kevang pen labangso alamthe ansose pachetak ponji pu aphanlo, lasi ilitum mahet Jutang Asong, Karbi Jutang Asong ameiphu kaningje asonsi ilitum si labangso ajutang, labangso alokhi keplang, lokhi karcho ilitum si ingthur bom nangji pu alamthe alongsi kachekroidun dolo nelitum ta, lasi la ansose klem me dam me ji aphansi ilitum kadokave ahirjume chohang ponlonglo, lapen anpar tame non kevangji Thangthang niphai 24 pen 27 angdeng an Laso ahemthu Rongkhot, Langtuk Harne Chomkan keklem do. Lasi halabangso kepachetak pon aphan pen pensi pini labangso hacha kekan ta padolo, anparta mene tum dak pini niphai lakha calendar kangpu pon, kangpulo mane dolo lapen pachetak aphan pu isi jarong keselam do, lahai ta dolo lasi pini ingpu ponlo, lason ta kadokave aphan keron pini bahai pado ponpo lasi mo Thangthang achiklo kadokave aphan ta dak nangchetong aphan si neli ahin pen choningrilo. Chokma. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.